បាទនេះគឺជាកម្មវិធីទូរទស្សន៍សំឡេងខ្មែរអាមេរិកកាំងប្រចាំទីក្រុងឡូវែលរដ្ឋម៉ាស៊ូឈូសេតផ្សាយបន្តផ្ទាល់ជារៀងរាល់ថ្ងៃច័ន្ទពីម៉ោង 7ទៅម៉ោង 9យប់ប្រចាំប៉ុស្តិ៍លេខ93បាទថាខ្ញុំបាទឈ្មោះខ្ញុំបាទវ៉ៃវឌ្ឍនាសូមជម្រាបសួរហើយមេតការរឿងសម្រាប់ថ្ងៃច័ន្ទទី30ខែកញ្ញាគ្រិស្តសករាជ 2013 ព័ត៌មានពឹស្តារដោយខ្ញុំបាទវ៉ាន់វឌ្ឍនានិងអ្នកគ្រូសអង្គសភាហើយយើងមានដំណឹងផ្សេងៗហើយនឹងមានវីដេអូផ្សេងៗមកចាក់ជូនដល់អស់លោកលោកស្រីទូរទស្សនិកជនហើយយើងមានកម្មវិធីកំណាប់ជាមួយអ្នកគ្រូផណ្ណាហើយទីបញ្ចប់សពហើយទោះហើយក៏មានបទ សន្តានីជាមួយនឹងលោកមេធាវីលូសាស្កាលហើយទីបញ្ចប់វេទិកាមតិប្រជាពលរដ្ឋបានលំដាប់តនេះខ្ញុំបាទសូមអញ្ជើញអស់លោកលោកស្រីទូរទស្សនិកជនតាមដាននៅកម្មវិធីទូរទស្សន៍សម្លេងខ្មែរអាមេរិកកាំងរបស់យើងខ្ញុំដូចតទៅបាទសូមអរគុណបាទហើយអ្នកគ្រូសុភាសុខសប្បាយទេសុខសប្បាយអញ្ចឹងហើយសប្បាយយត់នៅពេលនៅក្នុងកម្មវិធី ជប់លៀងរំលឹកខួបទី4របស់ទូរទស្សន៍សម្លេងខ្មែរអាមេរិកកាំងរបស់យើងចំពោះខ្ញុំធ្វើអីក៏សប្បាយឲ្យតែជួយសង្គមអញ្ចឹងហើយ អ្នក ខ្លះ គេ ថា សុភា អី ចូល ចិត្ត ទៅ រួម not the point the point is that I support community មែន រឿង រួម មែន មែន រឿង រួម គឺ ថា យើង ទៅ សប្បាយ ជួប ជុំ ពួក មក ផង ហើយ យើង ជួយ សង្គម ទៀត ចូល គេ មិន មែន ដែល ថា វូការ យើង នេះ សប្បាយ គឺ ថា ឲ្យ ទៅ ទៅ ជួយ សង្គម គឺ សប្បាយ លោក ឲ្យ តែ ទៅ ដល់ កន្លែង Paddy គឺ យើង បាន ជួយ សង្គម មួយមុខ ហើយ យើង បាន រួម សប្បាយ ហាត់ ប្រាណ ដោយ ហាត់ ប្រាណ ខ្ញុំ ដែរ ពួក ខ្ញុំ ដែរ exercise ហ្នឹង you know ដូច អ្នក ខ្លះ គេ ថា ឲ្យ ទៅ អញ្ចឹង ចេះ សប្បាយ ណា អ្នក ខ្លះ បើ មិន បាន មក យើង អាច ធ្វើ donation មក បាន តើ បើសិន អត់ ចូល ចិត្ត មក រួម រែក អី គឺ អាច គឺ ទទួល donation វិញ ជា ប្រៃ សង្គម ខ្ញុំ ផ្ញើ លុយ ផ្ញើ លុយ ជូន ហ្នឹង គឺ ថា ទីង ណា ដូច ឲ្យ ទៅ សង្គ្រោះ ជាតិ ទៅ ធ្វើ បាតកម្ម ពី កន្លែង New York ហើយ នឹង អី Washington DC ទៀត so what មាន ការ អី គឺ ខ្ញុំ ចូល ចិត្ត ចូល ប្រឡូក យ៉ា សប្បាយ លោក ហ្នឹង ហើយ ដូច នេះ វា ជា ការ ល្អ មួយ ដែរ ដែល យើង បាន ជួយ សង្គម ហើយ យើង បាន សប្បាយ ខ្លួន យើង ហើយ មិន មែន ដែល ថា យើង មាន ពេល វេលា ទេ បាទ សក នេះ ណា ណា ក៏ គេ រវល់ ដែរ តែ ពេល ខ្ញុំ ទៅ ឬ ខ្ញុំ យក ពី កិច្ច ការ ខ្ញុំ ទៅ បាទ បើ និយាយ ពី ពេល វេលា វិញ ដូច ជា គ្មាន ទេ អ្នក ណា ក៏ អត់ មាន ដែរ តែ ត្រូវ យើង ឆ្លៀត បាទ តើ យើង make time ដោយ ប៉ា ខ្ញុំ ក៏ ចូល ចិត្ត បដៅ កូន គាត់ ថា កុំ ឲ្យ ចាំ ពេល ណា ដែល យើង មាន លុយ ពេល ណា ដែល យើង ពេលវេលាមិន ដែល មាន ទេ លុយ ក៏ អញ្ចឹង ដែរ យើង មិន ដែល មាន ទេ បើ យើង ចាំ ទៅ អូម៉ា ថា យើង ខ្ញុំ ដឹង ពេល ណា យើង ស្លាប់ ផង ហើយ យើង ធ្វើ បាត់ ធ្វើ បន ខ្ញុំ ខ្ញុំ ធ្លាប់ បាន ឬ មិត្ត ភក្តិ មួយ ចំនួន ណា ណា ជា សេះ អ្នក មិត្ត ភក្តិ ដែល ចាស់ ចាស់ បន្តិច ដោយ មាន វ័យ ចាស់ ចំណាស់ ជាង ខ្ញុំ អី គាត់ តែង តែ និយាយ ថា អញ្ចឹង គាត់ ថា ដោយ គាត់ អត់ សូវ មាន ពេល ហើយ គាត់ ថា ចាំ កូន គាត់ បាន ធ
thùng ti bàn tay cả lên màn ấy chứ hay nè là tới tháng trăm quạt thì thay sân nè trăm quạt châu này vót quạt đường chui sừng cung ấy ấy chẳng hạn á hay nhóm chơi kịch thà bữa sân chơi dương chấm á pil vili ở chấm dương ấy nè tòa dương chơi liệt pil khai mình chẳng ấy bàn đối chân ấy bữa sân chơi dương mình tầng o khăn đi rồi vô là chấm cứ thà sừng cung cứ tới đây mà chắc mà bạn được nông chiều xe được nông sản cung không ai bồi dưỡng cho anh ta vì mình sau khi miền ca đi chìm ra nó xa dương khơi anh ta mình nè à lên tại chấm mà đó vừa chấm chấm dương đi thay từ ngõ kia tới mà một hơi sam rồi chấm năm tiết đó hơi giờ nơi nông sản cung đó mà thôi ấy thì chấm dương đi thay dần mà bạn đang đi đi thay tới lôi chúng ta lên hồi tới mình đó nơi sống này rương đại dương chuối cứ nơi pê là dương nơi mày những ai đó là pê dương rì thá dương là dụ học sập ram học sập bẩm pê đôi chân non nhóm ấy là dụ nhóm nít to không pê là bạn nhóm rì bạn bạn ai rì thá bạn ai chơi quạt bạn những ai đôi chân này là lấy dương cần mở là dụ học bẩm pê là dương thời bạn không phải chơi chơi nhé, no học sầm bơ là lớn ba nửa chú ha, tập viên bị bốn, bị bốn lớn cái tháp bảy tháp sáu nửa học sầm bơ, anh nói toàn là dương miên sọc cái phim là dương mạch đăng thay dương sọc cái phim dương nhầm mạch tờ nào cột, cho bữa tha dương thà, à lấy trăm nhầm trăm học sầm bơ trăm nhầm chui thằng cung, nữa, anh nói đò pê dương học sầm bơ sẽ ra trừ, trong ngư biển biển nữa dương ở miền bắc sầm bận ấy tặng ở nơi không bận chụp vật bỏ dường nữa nữa. Chào bạn, bậc chấm phim thiên đường từ Paris à kèm để cái thưa cao với nhá. Sầm bận mỗi 200 đô la, plane cái ở, tặng nhám cái ở dương tinh anh tặng bì coke, tặng bì water, tặng bì any kind of drink. And the food is only a plate. And it cost me the light 200 đô la. Hay mà không ai khi dương sầm bỏ tao mà pay đô la mà pay bèm nó cứ miền ở miền tặng rom, miền tặng mà hộp. Miền tăng phê sẽ đôi chứ không thấy đi tập ảnh chẳng. Vì tớ vì đòi việc khâu cam vị thi bờ sân chứ miền đà ra máu phía chán cái lụa đồng lại hà sạp đà la sạp bọt đó. Hơi mà nữ đôi nơi dòng bơ mi hết cứ bình như mong rô cái lạnh tớ rô cái lạnh châu mình bàn như mong ta anh nói nhầm đang đá buổi nay nó nhầm đá cho đời xa rương cam vị thi sừng cung ấy đời là ca kiệt prạ chui on ca xây ấy nắng cứ chờ là cái kết thao vì ọp sọc vì bò riêng á đời xưa nay kia thử ca từ dương thử kia từ ca từ rô cái lại đời sờ bài vậy chẳng có nữa tụ bây kia chầm nai lôi chán có kia sờ nai này nhưng mấy bộ má nhầm chân này ta hai nhầm từ để tên thao khi mà mình agenda chả ra nữa phụ ấy hay kê kiểu kê lọ lời mà quên nữa là cái ta ơi khi mà mình đây dù anh thì cái ta dù anh nói xong cái phụ mình đang kịch riêng luôn nhưng kịch dài không có gì đang ngày sáu bài mới dừng cúng kịch dài càng phải xem và nên chia tu sản nạp xem xem nữa nữa dùng mà bằng không cái bàn này đường than ca nó sọc như thế này đang ngày sọc than ca nó sọc mai mà đong đấy đang ngày dùng cái ta phần màn khai này cũng miền miền rừng tra ơn đại dương thời tam đán ông bị sản ca đại bị thời cam bị chia dương mình tọa bị miền ca bỏ chân nào ca bị khai cả cái đà ngày tuần phơi bảy mao bà ngày lấy dương lấy miền dương dương chập nào bị rừng tật chun sân dương vậy bị tật chun đại bị thời cam bị chia nâng đại miền mình nuốt chiêng sam sập nẹt bàn sập bàn bong chết đại khả năng hạt cà thực chấm nốt nắng á nữa mà ni kia chia thực chấm nốt thông hay kê rong bưng tha nâng khôi hạt cho ra hơn khôi hạt rọp liền đờ lá đờ xa thực chấm nốt nhé mà nơi xiêm hiếm mán sờ ba mán ba khi nhom xong bạch trăng slide thực chấm nốt nâng tịnh máu mán năm bảy ba nâng ngày lời ní cái lại khá bàn sọ thì hơi tồn tại tu bây giờ dạng ná cứ thả nơi miền là miền bà chìa bà rọt dương miền ca lùm ba chả ơn đòi xa tự chúm nó ní chìa bà xác cứ ca thuê đùm ná tàu màu cái nó đầy thả nọ lấy nó về tàu dịp học quá ná hãy xong bây giờ nơi tì krong phân hôm bình nó khơi đôi chìa miền mà nữ hai tực mà nữ ấy phong vậy mấy sử bái nữ kênh gặp ý sử cốm này
tiền làm nó cứ sợ bài thì liền buộc mấy cứ sợ bài thôi hay bà tới nơi nơi xem miếng nó còn là khát sờ rơi khâu những ở vùng muối quan hệ ta bà ấy để thằng tập lùng lịch lùng nó nơi xem miếng nó chấm nón bà chấm nón ở bán bình ngay chuột chuột kia mà đôi ní sờ là tết tập hiệp tập chấm nón đấy nó mà không mấy ní còn còn sọc chặt vô cài gọt đó nè bà gọt chẳng gọt sang cruise cài bà con nơi Phnom Penh vậy ní nơi một vén đi nữa này giờ lấy ní cái thà sờ đặt tờ cài to ôm tu này hay ní cứ chơi play đài việc khôi khà đời tập liền tập chấm nón này đó nè lấy chơi vô bài tí như thế thà sọc mai xăm chụp chân năm ní cứ thà tí giờ lại này chọn gì thì phơi nữa nghe chọn gì bị phơi tật lên miền lưu miền ấy nó cứ ta và tương đấy tật thông mà lịch trời ơi bật tì hết nữa bật tì hà gì nữa nghe nữa còn đây quay để dương còn sống quá thà sông bay ta lẹ phliêng tình túi có tật miền tật chốn đây nữa bây nhở bà đòi xa bộ quan lưu bộ quan ấy nó cứ tha vì toàn màn lõ hơi mùi tiết cứ bằng bùa ấy lụp ở hải đôi chân hết tức cái lái này tức hô châu tới cứ miền là miền là tận lê tề đôi chân hết tận lê về bên tới cái tha tức những việc hô mà với việc chôn và đào nữa đó hay nhóm tu sơn na nơi nông Facebook ấy chẳng nhóm che tại bên đất mới nơi Facebook đó nữa nơi lưu Facebook ấy cái che là nị dây đôi chỉ dây lê những cái tha nơi cái thà bất tì không ai nơi Phnom Penh nó vừa hạn đôi chỉ swimming pool là chứ nơi cả lạnh hay tơ cái đó còn là pleang còn là pleang thế nào mà anh ấy dương mình đôi thà dương dương kết thà nơi bất tì gì mà chúng luôn về lịch chẳng đã còn ta đó là pel khác nữa này mà pleang mà mi ấy máu về lịch thì còn Phnom Penh nữa hay về đôi tự chốn đó nè đôi mà đang là hay cua sau dài đấy mà nu chiêm sam sập nè bạn bạn mong vượt bạn lùng tật slam bạn đấy đời xa hạt ca tật chấm nốt đi bạn và khâu tràn hơi bật nè đài là bị chia bờ rót nơi con ông phum mà chấm nốt nắng quạt từ thiệt luôn chân bị tè bỏ quạt nằm bay từ roti để tuôn cua nằm bay sạ nữ hay chia bờ sát cứ nấu pel để tật chun tực viền lịch từ đò lượp tè hay chẳng tới viền miền sạt miền ấy chẳng tới cái khá chứ là miền pù miền ấy chẳng sạt xa hà rồi chẳng tới là ngay bà ấy lục ấy cao pi sapada môn nâng cứ miền cứ sầm lạnh hồn sáng như rằm tây thâm ấy bỏ thì cam bị chia nâng cọt bàn cùng riêm tới lục xóm ràng xí nâng lục cầm sạc hà thà quạt nâng bằng họ nâng video để thọt đàn ca bì ngày bà chúng đó ngày cạch cho cha cái nghĩa bác hay quạt dây thà lục xóm ràng xí bùng bàn tiêm tia oi bằng cao cả nạng ca mạc ca ai kà ri đâm bay truột bình nịch ការបោះឆ្នោតនឹងទេគឺគាត់ថាសំរងស៊ីបានទទួលស្គាល់លទ្ធផលការបោះឆ្នោតគឺគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាឈ្នះបាន68កៅអីហើយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិបាន55កៅអីហើយលោកសំរងស៊ីហើយលោកកឹមសខាគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនឹងគឺថាគ្រប់គ្រងឲ្យសម្ដេចហ៊ុនសែននឹងធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រីទៀតហ្នឹងហើយដូច្នេះពួកគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដែលមានប្រធានសំរងស៊ីអនុប្រធានកម្មសខាហ្នឹងគឺថាគាត់មិនទៅចរចាទេគាត់ទៅលើកសម្ដេចហ៊ុនសែនជានាយករដ្ឋមន្ត្រីតែម្ដងអានេះបើតាមតែស្ដាប់ទៅណាបាទគឺថាគាត់អត់បានទៅចរចាអីទេគាត់ធ្វើអញ្ចឹងគឺមានន័យថាគាត់ដើម្បីឲ្យប្រជាជនហ្នឹងប៉ុន្តែបើសិនជាយើងខ្ញុំសូមកាត់ទេបើសិនជាយើងស្ដាប់ន័យនឹងបន្តិចទៅណាយើងនឹងដឹងថាយើងនឹងគិតថាពួកអ្នកដែលទៅចរចាពីគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនេះដូចល្ងង់ណាយើងទៅចរចាមិនចរចាទៅទទួលស្គាល់អ្វីអ្វីគ្រប់យ៉ាងហើយទៅគ្រប់គ្រងគេទៀតគ្រប់គ្រងគេទៀតគាត់ថាគាត់មានเทปឲ្យគេស្ដាប់ទៀតបាទប៉ុន្តែគេហ្នឹងគេខុសច្បាប់ឯងប៉ុន្តែអត់ទេទោះជាយ៉ាងណាទោះជាយ៉ាងណាលោកប្រធានគណៈបកសង្គ្រោះជាតិលោកសំរងស៊ីនិងលោកកឹមសខាហ្នឹងគាត់ថាឲ្យចាក់ចោះ